No tere, tere, armas TikToki rahvas. Võtsin teid siis kaasa. Nüüd ma olen Glendi rollis siin Grillfestil. Ma olen erinevatel aastatel kokku kolm korda käinud siin Grillfestil purgimütse müümas. Suusõnaliselt öeldud, et kõige lahedam müüja, ka kõik teised on lahedad müüjad. Ma, absoluutselt kõik on ägedad müüjad. Selles suhtes, et iga üks räägib enda lugu, iga üks räägib enda asjast. Aga täna ma võtan teid kaasa, ootame kui veel tuleb jälgijaid. Ma võtan teid kaasa ja näitan, kuidas läheb mul Glendi rollis siin otse laivis Grillfestil. Loodan, et levi on. Kuidas läheb mul Glendi rollis siin Grillfestil? Kui palju mind ära tuntakse, kui palju tega ma suhtlen, sest ma ei põrku kindlasti paljude inimestega kokku, aga lihtsalt nii vahva on siin siia kaasa võtta, kes ise Pärnus ei ole, siis mul on võimalik võtta siin kaasa. Jäävad need kaadrisse, kes jäävad, filmin rohkem ennast, näitan teile aega, kui midagi on näidata, näitan ka nii. Nii, tere, tere, välge mulle, tere. Kas te olete valmis just minuga koos tulema, rändama siia Grillfestile ja sealt alustame, näete, ja sealt me alustame, tere! Ja niimoodi hakkab, mul on täna selline roll, et ma tulen Glendi rollis Grillfestile, et ma ei müü purgimütse nagu aastaid olen teinud, vaid ma tulen Glendi rollis, aga mul on riietus ikkagi see, milles ma täna elan. Ja ma tükk aega mõtlesin, et siin ma olen live videos ka samal ajal. Tükk aega mõtlesin, et mis moodi nagu, kui sa saad midagi, kuidas ma seda nüüd promon on ja? Kui sa saad midagi, no kunagi oli tädi Sirje tegi purgimütsi, mis siis juhtus? Tegi purgimütsi, tegime järgi, hakkasin müüma on ja? Tuli aeg, näete, aitäh! Ja niimoodi saabki, naeratuse miljonär on minu brand praegu. See on see, kui sa googeldad naeratuse miljonär, ava ükskõik milline video ja sealt tuleb alati pärle. Aitäh! Ja just nii ongi. Nälga igal juhul Grillfestile, jah? Kas pärast salvestame ka selle live juba? Ma arvan kindlasti, see läheb pärast YouTube ülesse. Mulle meeldib niimoodi püsti pidi filmida. Mul on juba like ja niimoodi saabki süüa. Jah. Muide, nemad on Türi pritsumehed ja kuna ma olen Türi tüdruk, siis mul oli võimalik killuke Türist teile, Türilt näidata. Aga kirjutage midagi. Ühesõnaga, kuidas siis nautida seda päeva, vaadata silmata igale poole on ju? Öelda tere igale poole, sellepust, et sealt levitatakse. Türi pritsumehed, mitu aastat te olete käinud siin Grillfestil? Oi, 22 on meie juba toimetama. 22? Tegelikult on niimoodi, et Grillfestiga on nii, et ilma meieta see ei toimu. Aha, normaalne. Kui meie kohal on. Ilma nendeta see ei toimu. Sest Türilt hakkas see ju pihta, nad lihtsalt, õigus, Türilt hakkaski pihta see ju. Või kust? Siis ta vahepeal ei toimu, ta oli vahepeal hakkas Türilt pihta uuesti. Paar aastat toimib. Paar aastat ei toiminud ja siis hakkas Türit jälle pihta ja lõpuks jõudis ta Pärnusse. Väga lahe. Aga see on alles algus, see on alles algus. Mul on mingi käed teinud. Tere. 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 Mul läks umbes kahe nädalaga tegin TikTokis ära 1000 jälgijat, nüüd ma saan live videosid teha. Ja nad ei lase mind välja, kui ma siia juba tulen, siis nad ütlevad mulle, palun ära mine veel ära. Mis ma mõtlesin, et ma tulengi niimoodi, et te olete siin, pärast salvestan selle YouTube'i, selle kõik panen oma naeratuse miljonäri YouTube'i. Ja siis mida ma siin toodan, ega mina ei tea, info on ju siin laiali ja selle noppim üles ja läbi minu tuleb teieni. Okei, olge mõnusel. Ja olen Grillfestil, võtan teid kaasa siia ja öelge siis, kui ma siis kinni panen, aga nii kaua, kui ma siin jalutan, vaatan ringi, ütlen erinevatele inimestele, tere,
ja siis vaatame, keda me kohtame. Türi pritsumehed olid need, kes mulle nüüd juba süüa andsid. Kui sa täpsemalt tulen, tulen sinu juurde. Türi pritsumehed otsib ülesse. Lavani on mul ütleme 50-60 sammu. Et see on ka nagu kift. Muidugi otsige mind üles, räägime juttu ja lähme edasi. Ja... Siin võib olla praegu keegi veel TikTok laidis. See on nii äge. Otsin prügikasti, kui visata praegu need kondid. Aga siin jõe ääres. Türi pritsumehed. Ma pole kaugemale jõudnudki, et ma olenki siin samas olnud hetkel. Prügikasta ei näe hästi. Jaa, ma olen pime. Nii. Aga kes aga julgeb, siis tulge ajalgi mulle tere. Loomulikult. Selleks ma tulingi. Ma voltisin praegu pool päeva, tegin juba volti. Voltisin oma tellimust arvu täis. Pärast lähen teen veel natuke volti. Aga hetkel olen grillfestil ja naudin seda päeva. Et siis pärast edastada. Muideks see eilne video, mida ma just teile rääkisin ja tutvustasin oma elu ja kuidas ma kuhugi olen jõudnud. See on nüüd naeratsu, millal on YouTube'is olemas. Mida oleb salfrätti vaja, vaadake elu on ja kus sa oled. Tallinnas või... Ei, ma olen Pärnus. Ma panin, kas te seda pealkirja ei näe, mis ma panin? Pärnu Grillfest. Et kui te näete seda pealkirja, siis selle järgi saab ka alati aru. Ei pea topelt ja topelt küsima. Ma pean võibolla ise ka kirjutama. Ma ei saa. Mul on käed on kõik koos selles. Palun, vaata see, et süüa antakse. Palun salfretti ka. Nii mõnus. No võt. Meile juba ka võeti ühendus tulevad maale ka saadet tegema. Mõtlesin, et teen ette juba igast asju. Proovin oma sõnastuse paika panna täna. Et nii ongi. Nii ongi elu, et seal filmitakse ka Türi poisse. Aga ma olen siis seni siin, et keegi jõuab. Ma elan Türil. Näed, aga siin ongi ju Türi poisid. Alati nad on olnud kohal siin. Just nad rääkisid lugusid, et... kuidas nad on 22 aastat grillfesti teinud, vahepeal grillfest puhkas ja niimoodi ma õpingi tegelikult seda maailma tundma, ega mul pole jõrna aimu, kui kaua grillfest üldse olnud on. Mina purgimütse olen müümas käinud kolmel aastal, aga mitte järjest aastat ja siis täna ma mõtlesin, ma tulen, võtan teid siin laivi kaasa, kõnnin ringi, vaatan rahvast, räägin juttu ja selles mõttes seekord ma ise ei tulnud müüjana siia, vaid ma tegin hommiku volte. Mu sugulane on seal tööl praegu. Näed, sugulane tööl praegu väga äge. Mina saan siin siis naeratusi jagada koos teiega. Ja kas on keegi tulemas siis siia? Ma olen siis selle koha peal. Ootan. Olen täitsa olemas. Et mina saan jagada just seda sära. Näidata teile seda, kuidas inimesed reageerivad. Ma olen aastaid juba enda purgimütsidega siin maailma vägevalt vallutud. Ma kõnnin siin ääres. Siis kui keegi tuleb, vaadake siin ääres praegu. Siin on vähe rahulikum. Et pange aga südameid. Mul on juba 1300 süda tulnud. 24 vaatajad. Võtame veel vaatajad juurde. Võtame. Kutsuge. Kingitusi võib siia mulle jagada. Ja siis vahepeal ma lähen ära. Umbes tund aega ma olen täna siin ja siis kui ma ära lähen, ma tulen õhtupoole tagasi ja siis teeme uuesti laivi. Pange mulle roose, üks roos ainult. Ma olen harjunud ikka 24 roosi saama. Vaadake kui ilus, kuulake. Ja siis siin saab tantsida ja olla ja lihtsalt nautida. Ja kõige ägedam, mida ma täna avastasin, kui sa elad selles, milles sa soovid elada, kui sa elad selles tegevusi, mis sulle meeldib, siis sa oledki kogu aeg õnnelik sära ja kirgastumist täis. Ma panin YouTube ja TikToki panin erinevaid videoklippe. Milleks ma panin need videoklippe just seda, et ka lühemad videoklipid teieni jõuaksid, kuidas mul läheb, kus ma olen, saada roos siis tagasi, kui harjunud 24 ja 1 ei kõlba. Kõlbab küll! See on nii äge, kui ma nägin, kui see ühe korra tuli mind 26 roosi või 24 roosi. Ja see on nagu nii kift, et see nagu mõtteliselt läheb nagu tööle niimoodi. Et siuke tunne nagu, keegi annab sulle päriselt need roosid. Ma saan sulle tagasi saata enda laivis. Ma ei tea, kuidas see käib, aga oota, ma vaatan korra.
ja sa siis roos tagasi. Ei, ma võtan selle täiega vastu, selle ühe roosi, ma olen väga tänulik. Kui ma aga valesti olen väljendan, siis ma parandan ennast ja alati saab ennast parandada selles suhtes. See on väga fantastiline, et meil on võimalik alati, ei ole vaja tagasi. Meil on alati võimalik ennast parandada, korrigeerida, sõnastust uuesti luua. Alati on järgmine samm. Ühe sammu astud, sa võid astuda ka kaks sammu tagasi, et muuta seda, mida sa just ütlesid. Täna vist tuleb luule ka, ma avastasin, mis kohad on need, kus mul see, ma vahetan kätka vahepeal. Ma avastasin need kohad, kus mul see luule tuleb. Ongi see, et ma, kui ma tekitan endale sellise mõnusa olemise, mul on mega hea olla ja ma ei panegi tähele, mida ma räägin ja siis sellel hetkel, tšau, ja sel hetkel, kui ma räägin, siis see luule hakkab tulema tere päevast. Ma salvestan selle video kindlasti ka YouTube'i, et kes algust ei kuulnud, ma hakkasin rääkima juba alguses ja kes praegu nüüd liitusid, siis olen Pärnu Grillfestil külalise rollis, aga riietasin ikka uueni talu T-särki ja mul on siin selja taga ka logo, ma ei tea, kas te näete. Et mul on ka selja taga logo homme, aitäh, homme on jällegi see... Homme ma teen ka üllatusi, homme ma ei tule grillfestile, homme teen ma, mine tea tegelikult, ja, aga tegelikult mul on üks üllatus homseks, aga elame tänases, kui, nii et nagu homsed polekski, kuigi homme on mul ka plaanid, aga täna on siis nii, et keegi pidi siia tulema, ma ei näe veel kes, öelgu mulle tere, siis ma liigun edasi, liigun siit vägevatest massidest edasi, vaatan silman ringi, inimesed, muidaks kui ma siin räägin niimoodi, nad ei julgegi kõik mulle tere ütlema tulla, aga elu on mulle näidanud. Tere ütlevad just need, kuhu maani oled sina oma elutee kasvamises jõudnud. Tere ütlevad just need, kes soovivad sulle tere öelda. Ja tere ütlevad just need, kes on täna valmis mulle tere ütlema. Paljud ei talu jaa seda energiat, aga see energia tuleb päris ehedalt. See tuleb sellest, et ma olen võtnud jälle ise endale aega. Ma olen ilusti kõik asjad... Ära teinud on ju, Maria, see päikese endaga tood. Mul on varem ka lauldud sellist, oota, aitäh igal juhul, see päikese endaga tood on ja olen 5 minuti pärast sinu juures, väga lahe, olen 5 minuti pärast sinu juures. Mm-hmm. Nii, aga siis ma vaatan siit meidi ringi, et seal on see lasteala on ju, ma näitan ka teda. Eks see iga aasta enam vähem on samasugused kohad, kui inimesed käivad aasta aastasse, siis mulle Erki Laidonen ütles, et kui sa juba korra purgimütsidega siia tulid, siis palun hakka nüüd iga aasta käima. Ma ei ole tulnud iga aasta enam purgimütsidega, sest mul on nagu muu elu peale tulnud. Mul on tulnud ju see Voldimaailm peale, pluss purgimütsid, ma lükkasin vahepeal kappi ära riiulisse, las nad seal olla. Ja kui te maale tulete, mul on kõik brändi tooted seal olemas, küll see uue ajani tallu tuled. Mul on seal need olemas, paastakad, sallid, pilliroskõrred, purgimütsid. Seal ma panen kas või ideid ise purgimütsi tegema, mis on ka täiesti reaalne. Madis tead, millist Madis sa mõtled? Viilipus Madist. Tere, ma sain täna 33 kala. Väga äge. 33 kala, vau! Wow. Nii, Madis tead, millist Madis sa mõtled? Kuidas fest meeldib? No ma ei ole siit väga kaugele saanud, ma olen ikka siin Türi Pritsumeeste juures ja minu mõelest inimesed alles uudistavad, nad vaatavad, nad midagi ostavad, mingi tiba tuleb kuskilt taevast alla ja siis selles suhtes lava juures nad sätivad alles, et see kõik on alles ju tuleb. Kui ta kell 12 alustas ja kell on 3, on ja... Siis siin on alles kõik nii värske, nii alguses. Inimesed kõnnivad edasi tagasi. Nad alles mõtlevad, mida nad proovivad, mida nad katsetavad, kust midagi nagu... Iga üks peab ju teadma, mida tema täna tahab proovida. Ja ma praegu ootan seda, kes mulle tuleb. Ma ei näe praegu, kus, kas Tartus ka mingi aeg grillfest. Ei tea, Pärnus ikka on ju palju päevas Voldiga teeninud oled. Ma tulen ka sinna varsti, tahaks ka siin näha. Õsega, kui ma praegu selle inimese, kes siia tuleb nüüd 5 minuti jooksul, ma ootan tema ära ja siis ma hakkan ringi käima, siis hakkakegi lihtsalt, ega te ei pea mind otseselt otsima. Mõelge lihtsalt, et soovin näiteks naaritsu, millal on näha ja see lihtsalt juhtub. Ärme hakka üksteist taga ajama, vaid see lihtsalt kergusega juhtub. Ma siin kõnnin ringi ja lihtsalt tulge väelge mulle tere.
Palju Woldiga teenib ja selles suhtes see salastatud info ei ole. Mina panen tavaliselt eesmärgi 100 eurot päevas. Ja kui ma olen selle ära teinud, siis selle vahesees ma jõuan veel igasuguses seikluseid läbida. Ja kui ma olen selle ka ära teinud, need seiklused ka läbinud, siis ma ütlen, yes, tänane päev on täiega korras. Nii et ja aga ma jagan selle pooleks selle päeva 50 ja 50 ja siis võimalusel ma kohe võtan järgmisel hetkel vaba päeva. Aga kui ma olen teinud näiteks 50 eurot pool päeva ära, siis märgake ka seda, et kui palju tegelikult sul pärast tuleb võibolla tippi sinna äppi, see tuleb raha juurde, siis tuleb veel midagi juurde ja siis tuleb sulle keegi tere ütlema, siis juba keegi pakub sulle grillfestil siin süüa, et need hüvesid ja hüvesid ja hüvesid ja kui sa saad nagu kõiki naeratama panna ja läbi selle, et ma olen igale kliendile viinud süüa, kellel on vähegi TikTok, ma olen öelnud, tulge naeratuse, mida on TikTok, siis te näete, kus ma olen, mida ma teen, mis moodi ma teen mingid asju, kaua selleks tööd peab tegema. Kaua selleks tööd peab tegema. Tallinna võtmes oli see niimoodi umbes 3,5 tundi kuni 5 tundi. Mõnikord ka läheb 6-7 tundi ja see on täiesti ju sõltub, kui palju tellimusi on. Aga minu meelest täna oli nagu Woldist täiega tellimusi. Mul oli nagu peale, kogu aeg oli peale, tegin oma 50 ära, ma olen siin. Ja nii ongi. Et selles mõttes tulla linna, maalt linna, sõidad sa siia, teed Wolti ja siis tuled naudid grillfesti ja siis sa saad vaadata ja naeratama panna iga ühema ja vaatad siit niimoodi ringi. Ja inimesed, kas keegi nägi, ma panin selle video, et ma viisin Wolti ühte kontorhoonesse, mingi tehas oli ja kas Antero grillib ka seal, ma ei tea Anterot. Ühesõnaga, kui ma täna viisin kullerinna süüa, üks naine tuleb mul vastu, aga seal koridoris oli üks mees. Mul oli see lille pärg niimoodi peas. Vabandage, kas täna on mingi tantsupidu või laulupidu? Ma ütlesin, ei, et täna on pidupäev, et iga päev on pidupäev. Ja selle peale tema ütles, et siin majas küll nii naeratavaid hingi ei ole. Ma ütlesin, aga googeldaga naeratus see miljonär ja piiluge kas ühte asja. Tal tuleb sära silmi ja naeratus. Naeratuse eest, kes meist raha siis küsib? Naeratada on lihtsalt lihtne. Naerata, vaata silma, ära tõsta pead üles, vaid lihtsalt vaata niimoodi inimestele silma ja sellest juba piisab. Ja sellest juba piisab. Ja siis ma läksin sealt hoonest välja ja see klient mul ja pluss see meesterahvas siis mõlemad täiega tänasid, et ma jagasin sellist infot, et killuke päevas õnne leida, see ongi see, mida ma ehedalt teile ju ka näitan. Nüüd vaatame natuke ringi, võtan teid siin niimoodi mõnnalt kaasa. Midagi tibutab ka, et selles mõttes. Mida me sööme ja kuidas me sööme. Nii. Ja kui, kas sa kurb ka oled kunagi? Seda küsimust on varem ka küsitud ja kordamine. Muidugi olen kurb. Ma olen kurb siis, kui ma ei tee enda asju. Ma olen kurb siis, kui ma avastan, et ma ei tee need tegevasi, mis mulle meeldivad. Ma olen kurb siis, kui ma ei ole läbi mõelnud. Vaadake nüüd. Aitäh. Sa oled otse praegu selles TikTokis või? Ei. Sa ei ole TikTokis, sa tulid tõid mulle lille. Wow, aitäh. Enne olid, jah. Väga armastinud, näete, nii ongi. Oota, ma peaks sama pildiga teha või? Oia korraks. Äkki ma saan niimoodi sellest pildi teha. Lükkame need siia. Nii. Ja teeb pilti. Vaatan, kas sai. Sai! Jee, aitäh sulle! Igatahes sära silma igal juhul. Ja just ütlesin selle lause, et piisab vaid korra naeratamisest. Ja sellest sõltub kogu su päev. Kogu su päev. Ja miks olla kurb? Oi, kes seal tuli? Kes ütles? Vaata, kas sa kurb ka oled kunagi? Ja selle peale ma ütlesin, ma olen kurb siis, tabad ära kohe. Nii kui sa oled kurb, siis sa ei tee enda asja. Siis sa ei tee seda asja, mida sina tulid siia maailma tegema. Siis sa muutud kurvaks. Nii on ka lastel tegelikult. Võtame killukese oma lapsepõlves siia ellu kaasa. Ainult sellised häid killukesi ja kujuta ette. Mõtelge sinna topsis veel vesi. Ühesõnaga, see roos säilib täiega. Aitäh sulle! Ja nüüd ma siis saan edasi liikud, on ja? Neid on siin veel ja veel. Ma ju alles tulin siia välja, türi pritsumeeste juurde välja. Ja hoiangi seda nii kaua, kui ma jaksan seda siin hoida ja siis nii kaua ma teid siin laivis otsin. Näe, tere Kaarel! Sa oled Kaarel? Jah, teavad juba mind. Teavad, jah? Ja ta tõi mulle roosi, nii et te või... Et kas siis vaata, poisid ka tulevad? Ma pean nime. Sa pead nime saama?
naeratuse miljonär, otse laivis praegu. Ei, ma tahan naeratuse miljonär, otse laivis. Vaad seda. On, jah? Jaa, näed, siin nad on. Tere! Laste magnet, no seda ma olen varemki öelnud, laste mängude juhina, võite mind tellida igal juhul. Siia maani on kõik lapsed öelnud, ma tean sind, on, jah? Kes ütles, et TikTok on see koht, kus saab hästi promoda ennast, on, ja pidigi nii olema, aga kui ma... Nagu see paisu tagant välja tulemine on mul praegu, et wow, TikTokis ei lasta meil kunagi laividest välja. Sa oled seda tähele pannud. Ma hakkan ära minema, tšau kõigile, tšau! Oh, ja siis hakkavad südamed tulevad. Vaatame, kui palju nende 2800 like'i. Ja vaata, siin näeb neid ära, on 25 vaatajat. Ja siis neid ruuse. Üks jagamine on ka. Jagamisi on meil vähe, et mulle see sponsor, mul tuli siin see sponsor ka ju. Mida te sponsor ütles? Maaria, see on alles algus. Või noh, naaretse miljone, see on alles algus. Ma vaatsin, see 11. live ja kaks nendest on siis YouTube pandud. See praegu on 12. live. Aga lähme siis... Lähme jalutama, muidugi. Sa oled juba pildis. Ei, siin pole midagi välja lõigata. Jah. Siin ei ole midagi välja lõigata. Vähemalt ma olen esimene inimene, kes juhlis. Absoluutselt. Aga kui ma olin seal rannas, ja Pärnu rannas, siis tuli üks armes tütarlaps, kes followga mind, ja. Ja ta ju tuligi sellepärast, et tal oli nii vähe puudu sellest, et saada siis 1000 jälgijat täis. Iga tahes ma ei mäleta praegu nime, sest teid on siin nii huvitavate nimedega kõik. Nii. Nii äge, tuuakse sulle roosid. Siis, aga mis te veel näha tahate, kirjutage, et mõni võibolla üldse ei jõua grillfestile, et kus täpselt, ma näitan teile ka siis mitte ainult ennast, mina saan ju kogu aeg rääkida, ma võin isegi telefoni kaugemale panna, tänu nende, kuidas selle mikrofonidega on, minu mõelest vahepeal nagu krõbiseb ja ma ei tohi liiga kõvasti, miks te ei ütle, ma räägin liiga kõvasti, kui mikker on siin, ja, siis ma eraldi lindistades jääb liiga kõva hääl. Minu hääl ongi liiga kõva, ma pean õppima nüüd natukene madalamalt rääkima, et ma teile ei lõugaks seal. Sa muidu teed ka Tallinnas, ka toimub midagi. Sa muidu teed ka Tallinnas, kui toimub midagi. Ei krabi see, väga hea. Ma vahetan kätt korraks. Oje, aitäh. Sa räägid õhtu juhtimisest praegu või? Mul on kodu Tallinnas ja Ikla Suvejani talus. Mees käib iga nädal seda vahet. Ja ma juba uurisin, et kus see kollane siks on, et ma tahaksin sellega ka, et see on Tallinnas muideks, kollast värvi siks Tallinnas. Et kui saaks veel selle siksi sealt garaasist ka veel välja, et sellel on ka minu mõelest kõik asjad ära tehtud, et võib minna sõitma. Uunikum sõitu on ja siis, kui ma siksiga saaks Tallinnast tulla kellegile õhtu juhiks, siis miks mitte? See oleks nagu üli lahe. Ma ei tea, kas nad niisama siin peab ikka võtma. Ei, siin peab ikka joogi võtma, ega siin ei või niimoodi istuda. Aga sa võtad joogi või, siis saab istuda. Kuidas läheb? Oled naeratuse miljonääri TikTokis otse laivis. Et näete, tema tuli siia selle läbi, et ma teen siin laivi. Otsis mind üles, ma ütlesin, et võtan teid grillfestile kaasa. Olen aastad ju ise müüja rollis olnud ja nüüd siis otsustasin, ma tulen lihtsalt, jalutan ja võtan hoopis TikTokiga rahva kaasa. Kes ei saa siia tulla? Mäletan. No võt, kuulete. Mäletan. Kuidas ma mitte meelde ei jää, kui mütsid tornis peas oli. Ja iga kord, kui ma üles hommiku tõusin, mis siis juhtus? Marja jälle säras. Kuidas üks öö on ju möödas, üks müügipäev on ju möödas, sa järgmisel päeval jälle sarad, sest sa teed õigat asja. Võt see ongi, kas me võime siia sekundiks ja siis me lähme edasi. Väga äge. Tuleb vaid küsida, et ühesõnaga, kui sa tahad midagi saada, siis tuleb vaid küsida ja kui sa tahad eristuda, mina ei ole öelnud, et ma pean kõigile meeldima ja meelde jääma, aga kui sa tahad eristuda, siis lihtsalt eristugi. Lihtsalt eristugi. Täna on kõik tagurpidi vaadaka. Ja see, et ma bussiga täna hommiku tegin video, et sõitsin tagurpidi, sest ma teadsin, et kui ma tulen, siis live videod lähevad kõik tagurpidi. Ja päris paljud inimesed ütlevad, et juba naljakas saab vaadata, kuidas see rool on teispidi. Sa oled ikka veel Inglismaal. Ma mõtlesin, ei ole, ma olen ikka Eestis tagasi. Sa oled ikka veel Inglismaal. Just tuli kommentaare, mis asja. Kus sushi tiiger on? Sushi tiiger.
Kas see on ka siin kuskil või? Kindlasti ma jõuan veel läbi käia neid erinevaid vägevaid kohti, et kas sushi tiigri peaks üles kuskilt leidma. Hetkel ma olen siin. See, mis ma teiega siin teen ja sinuga siin jutustan ja siis nii mõtled, et kas sa tead, kas Tallinnas ka toimub mõni üritus? Kas grillfesti sarnane üritus või midagi? Sa seda special näite. Vallikas vihme. Nii. Oota, ka... mida asja keera nüüd? TikTok Kaarel. Live at Kaarel 35 TikTok. Kujutate ette, see poiss tõi mulle valge roosi, kes nüüd on liitunud, näeb nüüd. Tema isiklikult... Ta tuligi praegu, see on mingi nali praegu. Mis nali? Sa teed TikToki, sa teed live ja sa tuled ja leiad mu ülesse. Ma leidsin nüüd live järgi. Absoluutselt. Mina teiste laivides ausõna ei ole osalenud, aga et olen ainult piilunud ja teinud omi asju ja päriselt nagu. Ja siis sul tuleb inimene, kes leiab sind laivis ülesse nii lahe. Levita veel, sest need on juba osa on juurde tulnud. Et ühesõnaga meil siin elu on TikTok, TikTok käib ja siis teeme niimoodi vaata. Siis levitame kõigile, kes mööda lähevad. Ja jagame naeratusi. Korraks peab istuma ja siis jälle edasi liikuma. Paljud on ka, hästi paljud on küsinud, ma vastan ka praegu kohe siia, kuidas seda energiat siis säilitada, mida ma siia jagan, mida ma muidu tänaval jagan. Täna küsiti just, et kuidas see nii on. Oska anda ja oska vastu võtta. Vastu võtta, näed, selle ruusiga tuli mulle juba energia tagasi ja ma armastan lilli, ma armastan üldse lilli. Ma olen aastaid läbi mänginud seda, et ma olen ostnud endale autosse lilli. Juba siis, kui mul oli Ford Mondeo, ostsin lilli ja just sellise topsiga ja panin nad alati sinna peale, armatuuri peale ja siis ma autopesi ja ütles, kui ma aare lõpeta ära, sa rikud auto ära niimoodi, et kui sa auto on sinna armatuuri peale paned. Tšauki kõigile, kes praegu tulid ja kes grillfestil ei ole, siis ma koha jalutan edasi siin grillfestil, näitan teile grillfesti, kõike seda, mis siin toimub. Ja ühesõnaga ma olen aastad endale lilli ostnud ja kujutanudki ette, et kui keegi toob mulle lilli, siis ma julgen need vastu võtta. Et see ongi nii. Ja mees, muide, ma jõudsin meil kodus ühe klippi teha. Teate, mis mul mees kinkis? Ta tõi serveerimislaua. Eks see kuskilt lammutuselt, aga tead, kui kihtite seda serveerib alati. Mul on sulle kingitus. Ja siis ta lammutuselt kuskilt tõi midagi ägedat jälle. Ja siis ta tõi serveerimislaua. Ma saan väliköögi ajal teile serveerida selle lauaga. Teenindada teid. Mulle teenindada meeldib. Täna ma puhkanen ja... Ja selles mõttes teenindusest ma teenindan teid praegu siit läbi selle naeratuse miljonääri. Sa panid enda lehel laivi või? Aga teeme nüüd nii, et kõik, kes siin tulevad vaatama, sina paned ühele poole, mina teisele poole ja pärast saab need laivid, ma räägin, on hea võimalus YouTube üle kanda. Et see on mega hea võimalus. Nii 5000 laiki juba koos, vägev. Laula üks rida laulust vabal valikul, kus kohas see toimub. Ma just laulsin, ma olen valmis muideks, ma laulsin oma laulu autos.